Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas metten dagita sala set ken kurtinam, Mare? Impaw-it ti anakko nga adda idiay Hong Kong dayta, Mare. Ay, imbag man. Adda koma met anakko a mangipaw-it kaniak ti kasta. Addanto met a, Mare. Kaanonto pay ngay, Mare? Amangan no purawton ti wak, saan pay a napasamak dayta. Saanka a maawanan iti namnama, Mare. Ay, madamagko man. Adda kadi gagaraem? Kua, Mare. Bulodek koma man tay blendermo. Adda ngamin i-blenderko ngem awan met blenderko, Mare. Nay, sika met ti masabatko, Florence. Ay, ania kadi dayta awitmo? Tay man blender ni Mare Angie, Nanang. Na, ay, dika la mabain. Ti la mabulbulodmo. Apay, pati kasta, mabulod. Apay ket a saanen ngay? Ay na, nakaap-apal man dagiti alikamenda. Nagpipintas, Nanang. Ay, saan a rumbeng nga apalam ida. Gapu ta adda naka-abroad kadakuada. Apay ngata met a marigrigatkami? Nagbassit ti sueldo ti asawak. Ay, ania pay la ti sapulem? Naanus met ti asawam. Naanus nga agpayso, ngem dina met maipaay dagiti amin a kayatko, Nanang. Ay, ania ngarud ngay? Ay, nasalun-atka la ketdi. Umanayen a pagyamanam dayta iti Dios. Ngamin, saankayo met nga agbisbisin. Saan kadi a katapusan ita? Dimo pay inyawat ti sueldom? Amangan no magastosmo manen iti awan kaes-eskanna a banag. Naksayan a, ta inggatangak ni Noli iti sangkairengrengna a sapatos. Na, apay ngay a nagdisnudoka a gimmatang? Mabalin pay met ti sapatosna. Daan kano ngaruden. Namin-adu kano nga imbagana kenka, ngem dimo inggatgatangan. Wen a, ta mabalin pay ngarud. Agim-impedak, ta adda kayatko a gatangen nga alikamen ditoy balay. Umapalak kadagiti kukumarek a nagpipintas ti alikamenda. Ay na, baket. Saanka koma a makiinnartapan kadakuada. Apay koma a saan ngay? Saanmo latta ida a maartapan, ta adda mangipawpaw-it iti kuarta kadakuada. Uray saanko ida a maartapan. Basta adda koma met makuna nga alikamen ditoy balay a napintas met bassit. Ay, gapu kadagita laeng, saanmon nga igatangan iti kasapulan ti anakta. Dika payen gumatang iti naimas a sidaantayo. Inka man buloden tay plansa da ninangmo nga Angie, Noli. Bulod manen. Apay a dika ngamin gumatang iti plantsa, Mami? Mabainak a kanayon a mapan bumulod. Ni, ania koma ti kabainmo? Saanmo met a kanen ti bulodem, ta isublimto inton malpasko nga usaren. Apay, nangina unay ti plantsa aya? Adda ngarud pangaramatak iti inurnongko a kuarta para daydiay iti masakbayantayo. Bulodenyo amin nga usaren. Saan kadi a mabalin nga inton masakbayan, sakay bumulod? Naa, awanen ti adu a sao. Inka ketdin. Mabainak. Umayak man, Ninang. Ne, sika met, Noli. Adda kadi ibagam? Ay, ni, madama gayam ti plantsam. Apay kadi balong no madama ti plantsak? Imbaonnak ngamin ni Mami nga umayko buloden ti plantsayo. Ay, adu pay met ti paplantsaek ta naurnonganak. Ay, agsublikanto laengen inton malem, wen? O, Ninang, wenno saan, ibagak a nadadael tapno dina umay pabulod manen. Saan a barok, madi ti agulbod. Ha? Amangan no madadael nga agpayso. Ay, kasta kadi, Ninang? Sige ngarud, inton malem lattan. Ne, ayan ngay ti plantsa, Noli? Madama nga agplanplantsa ni Ninang, Mami. Agsubliak kano no malem. Ay, sapay aramaten ni Daddy inton madamdama ti plantsaek a kawesna. Diyo ngamin plinantsa idi kalman? Busy-ak ngarud a nagideliver kadagiti lupot nga order kaniak online. Ibadonan a, uray saan a naplantsa. Nakunes ngarud. Koma a no bangkag laeng ti papananna. Ania ngay ngarud ti pagplantsayo? Inka bumulod iti sabali a kaarruba. Gumatangkay ngamin. Imbag man ta nagkitata ditoy tiendaan, Nana. Nay, apay, adda importante nga ibagam? Nana, nangngegyo kadin ti ibirbirngasda iti anakyo a ni Florence? Ha? Ania ti ibirbirngasda, balasangko? Ay na, agbubulod, Nana. Dayta ti birngas ti anakyo. Saan kadi a makagatang iti bukodna nga alikamen? Ay, diak man ammo iti daydiay nga anakko. Sige, ta bagbagaakto. Bareng dumngeg. Rumbeng laeng, Nana. Kababain ti kasdiay nga aramidna. Agbubulod. Ay, kanayonko met a dillawen. Ngem, ammo payen. Underwear sa laengen ti dina binulod, Nana. Alaem daytoy ginatangko a plantsa tapno dika bumulbulod. Tapno dida ibaga nga underwear laengen ti saanmo kano a binulod. Asino met ti nangibaga nga underwear laeng ti saanko a binulod? Ta pakallugongak man iti adu nga underwear. Na, dika la agbain. Dillawendaka la ngaruden iti madi nga aramidmo, ngem sika pay ti masuron. Pudno met ngamin nga agbubulodka. Dida siguro pinabulodan dayta nga agsasao, Nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam a dida pinabulodan? Ammo pay ngay? Apay nga agsao-sao iti kasta? No maminsan, saan nga agsao ti tao no awan makitada nga aramid ti padada a tao. Ti kunayo, talaga ketdi nga atiddog ti dilana, isu a dina malapdan ti agsao. Hay, gatel a dila! Nagtutulag dagiti kaopisinaak. Umayda inton Domingo ditoy balay. Ha? Apay nga immannugotka? Busy-ak iti online business ko a luplupot. Saanko ida a napagkedkedan. Ken maysa, maminsan laeng met, ta kasangayko ket ngarud. Ha? Ne, ania kadi ti petsan inton Domingo? Diak pay ket ammon ti aldaw ken petsana ita. Ay, dayta ket. Impamaysam ti atensionmo dita online business-mo. Masapul nga agtrabahoak tapno adda maurnongko. Nagbassit ti sueldom. Adu pay ti maibawas. Ania la unay aya ti ur-urnongam? Tapno magatangko dagiti kas iti alikamen dagiti kukumarek. Ay na, nasken kadi a pilitem a gaw-aten dagiti banag a saanmo met a magaw-at tapno laeng adda maiparammagmo? Apay koma a saan? Apalandakto met a no dumteng ti panawen. Nanang, iruaryo man dagiti antigo nga alikamenyo. Apay dagiti antigo nga alikamen? Kasangay gayam ni lakayko inton Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaanna. Masapul a napintas met a dagiti alikamen nga pangikkak iti saganak. Ay, ania kadi dagiti isaganam? Sigurado nga inum ken pulutan manen ti ad-adu, Nanang. Lallaki kadi laeng dagiti umay? Adda pay babbai a. Ay, saan la ngarud a pulutan laeng no kasta, anakko. Masapul a mangisaganaka met iti para kadagiti babbai. Umaykayonto ngarud tapno adda kaduak nga agluto ken agisagana, Nanang. Siguraduem a kalding ti pulutantayto a, pre. Ay, ket areglado. Adda met ta impapastorko a kalding. Ay, alaekto met ta imported nga arak idiay balay. Adu daydiay ket. Uy. Sigurado man ngaruden nga agrennaktayo iti imported nga arak. Apo, nabayag a diay nagpulutan iti kaldereta ken papaitan. Ipapasmonto inton Domingo. Sigurado a bottomless ti sagana, pare. Saan a matukkol ti aklo a kunada. Ay, ket wen a. Danagmo la ketdin aya. Dakkel ti kalding a maisakripisio, kunam met. Ay, apo, unay ket ta maisakripisio. Nakaumayka met, Mare. Ania kadi ti maipaayko kenka? Nakitak ngamin diay naka-display nga antigo a pitsermo, Mare. Ay, diay kadi adda iti dakkel nga aparador, Mare? Wen, Mare. Mabalin kadi a buloden? Ania? Bulodem ti mabuong a pitser? Ay, mabuong daydiay. Pangusaram kadi, Mare? Agkasangay ngamin ni lakayko inton Domingo. Umay dagiti kaopisinaanna. Usarenmi koma. Ken umaykanto metten a, Mare. Imbag a no saan a magasgas, Mare. Ammom met, antigo ken mabuong daydiay a pitser. Dika agdanag, Mare. Alwadakto. Basta ikarim a saan a magasgasan a, Mare. Wen, Mare, ikarik. Apaman a malpas ti pasken, umayko isubli a dagus. Oops! Oops! Ay, annay ko. Ay, na, sorry. Agdardarasak ngamin. Pasensiakan a. Ha? Florence! Sika kadi daytan? Lourdes? Kasla saanka a bimmaket a. Balasangka kadi pay? Ay na, addan tallo nga annakko. Sika, mano metten ti annakmo? Adda metten tallo. Ay sus, kasla balasangka pay laeng iti itsuram. Imbag man. Ibagak kenka ti sekreto, tapno saan a bumaket a dagus ti itsuram. Inawismon sa met diay sigud a kaadalam a kasangsangpetna a naggapu idiay Spain. Wen, Nanang, nasingedkami idi, ngem manipud napan idiay Spain, awanen komunikasionmi. Idi nagkitakami, inawisko met a. Ay, pasaray kaduam pay idi a mapan idiay balay. Wen, Nanang, ngem ita, baknangen. No agabaykami, kasla bakbaketakon ngem isu. Ay, ania diay kunam nga intedna kenka? Pagpapintas, Nanang, tapno saanak nga aglanglanga a baket. Ay, no awanen pangalaam inton maibus, ay, agsubli met laeng iti sigud ta itsuram. Isu ngarud nga agurnongak, ta inton mangrugi nga agkuretret ti kudil ti rupak, adda pagpa-facelift-ko tapno napintasak latta, Nanang. Ay, sabali latta ti panirigam iti biag. Dayta la bagim unay ti patpatgem. Ania ngay, naipanmo kadi amin dagiti masapsapul dagiti agiinum idiay salas? Addan idiay ti pulotanda, Nanang. Adda metten idiay dagiti inumenda nga arak. Adda kadin idiay dagiti binulodmo a nagpipintas a baso? Wen, Nanang, awanda pay laeng, naidisplaykon dagiti napipintas a baso idiay lamisaan. Ikkam ngaruden diay napintas a pitser iti juice, ta ipanmo idiay salas. Wen, Nanang, ikkakon. Sige. Oh, adda ita. Nakargaakon. Ipanko idiayen. Masiguradok a dayawenda ti kinapintas ti pitser. Innakon. Ne, addaka met gayamen, gayyem. Agtugawka pay a. Ha? Ti pitser nga iggemmo. Kaing-ingas ti pitser nga innalak idiay Spain. Ha? Adda kastoy a pitsermo, gayyem? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managapal, managimbubukod, ken managbulod ni Florence nga asawa ni Isidro. Idi dandanin madanon ti kasangay ni Isidro, insaganaan ni Florence babaen kadagiti panagbulodna kadagiti nangingina nga alikamen tapno agparang a napipintas dagiti alikamenna a mausar iti kaaldawan ti pasken. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Masiguradok a dayawenda ti kinapintas ti pitser. Hinakon. Ni, addaka met gayamen gayyem. Agtugawka pay, a. Ha? Ti pitcher nga iggemmo. Kaing-ingas ti pitcher nga innalak idiay Spain. Ha? Adda kastoy a pitsermo, gayyem? Wen, gayyem. Insangpetko idi naudi a panagawidko. Imbag man, ta naaddaanka iti kasta a pitser? Ha? Nairana la siguro, gayyem. Ala, intan iti ayan dagiti grupo dagiti babbai. Okay. Ngem, kablaawak pay ti asawam iti panagkasangayna. Mami, nabartek dagiti kaopisinaan ni Daddy. Bay-am ida, anak. Agawiddanto dagitan. Nagaawiden dagiti dadduma. Nabati pay dagiti nabartek. Agawiddanto no mamunawanda. Agdungdungsada ngaminen ket. Adu manen ti isubli a binulodyo. Pinggan, baso, pitcher. Ken dadduma pay. Saanka kadi a natagari, anakko? Huh? Amangan no adda makangngeg a binulod laeng gayam dagiti nausar. Dakes aya no maammoanda a binulodyo ti inus-usaryo ditoy balay? Basta, diak kayat a maammoanda a nagbulodak laeng. Ni, kasla ni Manang Lourdes ti masabatko, a. Manang Lourdes! Sika kadi dayta? Imbag man ta mabigbignak nga uray mano a tawen a dinak nakita. Dayta kallid ken kinapintasmo ti saan a basta malipatan, Manang. Unayen ta kinapintas. Agpayso met. Ngem, adda man damagek. Naggapukan sa met iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam? Adda kadin binulodna a dina insubli? Ay, dayta ti diak ammo. Basta ti ammok ket amin a gamitna, panay binulod. Ay, saan a dakes ti bumulod, no la ket ammo nga isubli. Agyamanak iti panangsangailim kadagiti katrabahoak, a, baket. Ita, ti agisubli kadagiti binulodtayo ti intunarenyo ken ni Nanang. Kukuak koma amin dagita a bulod. Nagpipintasda. Ay na, saanmo koma manen nga almanen dagita a bulod. Agisublikayo ketdin. Agimpedak man tapno makagatangakto met. Basta saanka unay nga agkirmet. Dika pay makagatang iti naimas met a taraon. Kaasi met dagiti ubbing. Agsidatayonto kadi no magatangko ti kayatko a gatangen. Wen, saan a dakes ti agimpen. Ngem no immutam ti bagim, daytan ti madi. Saantayo met nga agbisbisin a. Nanang, apay no idiay balaymi laengen ti pagyanan ti refyo? Total, duakayo laeng met ken ni Tatang. Madin sa ngaminen diay refmi. Ay, ania ngay ti usarenmi no idiay balayyo nga agyan ti ref? Di umaykayonto makiref, Nanang. Ay, saan a mabalin. Siak ketdi nga adda refna ti umay makiref. Ala metten a, Nanang. Ay, dakayo ti umay makiref. Napigpigsakayo met laeng nga umay ditoy balay, ken umay mangala iti iparefyo. Saanko pay ngarud nga umay isubli dagiti bulodko kenka a plato a, Nanang. Na, di pay awanen ti karga toy aparador a nangalaam. Basta, unaek pay dagiti dadduma a bulod, Nanang. Apay a dika makainna? Tay ngarud bulodko a pitser. Nabuong. Ania? Kasano a napasamak dayta? Apay ngamin a dimo insubli a dagus? Mapanko koma isubli. Nakabaddekak iti ukis ti saba idiay dalan. Napatugawak ket natinnag iti kalsada diay pitser. Ay, kasano pay ita daytan? Awan siguro ti kasdiay a magatangta. Di ikarigatanta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Ay, sigurado la ketdi a nangina dayta a klase ti pitcher ta Antigo. Isu a display laeng ni kumare. Masapul a sukatanta a. Ay, gastos manen daytoy. Ay, inanusam la koman nga inusar dagiti simple dita nga alikamen. Ania nga ita? Ay, paggastosan daytoyen. Ne, agturongkan sa met dita balay da Florence. Diak ngamin mauray nga isublina ti binulodna a pitcher. Innak alaen. Ha? Binulodna ti pitcher nga inusarda idi kasangay ni lakayna? Kasta ngarud, binulodna sakbay ti kasangay. Naibaga ti anakda a napanda kano nagbirok ket iti pitcher. Natinnag sa kano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitchermo daydiay? Ania? Dandani ngamin saanko nga ipabulod daydiay ket. Apay ngamin nga impabulodmo no nangina met a klase ti pitcher? Imbag a no adda masarakanda a kasdiay a pitcher. Naggapu idiay Hong Kong daydiay. Ipabayadmon a no awan masarakanda a kasdiay. Nakasarakanyo met laeng iti kasdiay a pitcher ngay? Iti balay ti naggapu idiay Hong Kong, nanang. Imbag la ketdin ta nagmayat a nangilako. Isuna laeng ta nagngina. Ay, naal-alam dayta. Gapu ta kayatmo nga agparammag kadagiti katrabahuan ti asawam, naggastoska a di nauras. Ania ngarud ngay, nanang? Alangan met nga ipausarko ti ordinario a plastik. Ay, pakaragsakam kadi ti mangipalastog iti saanmo met a kukua. Ay, manmanoka met a klase tao. Basta, diak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkitada kaniak, nanang. Sika man laeng ti makaammo. Ay, bukodmo a panirigan dayta. Ngem saan met nga umno. Isublik met ti bulbulodek. Ti madi, no saanko nga ammo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagandaka iti agbubulod. Uray man umatiddog ti dilada nga agtsismis, awan bibiangko. Adda koma manen kasdiay a kasangay, pare. Nay, apay koma nga awan ngay? Inton agkasangayka, agpapartika met a iti kalding. Awanto pay kaldingko. Uray awan kaldingmo, ta adda met magatang. Ay, dimon sa met ammo tay kunada a naim-imas ti libre ngem ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasao laeng dayta. Ngem, sadino ngata aya ti pangalaanto iti libre? Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid a no takawem. Napait no takaw. Ay, saan la a napait? Basol, kunam ketdi a. Noli, napanan ni Mamim? Diak ammo a, ngem ibabaonnak a bumulod itay iti batia. An-anona ti batia? Saan kadi nga adda batiatayo? Adda nakitak nga imbilagna a batia. Ay, unayen ti inam. Nalaing nga agbulod. Di pay la nadidigra. Apay dakes ti agbulod? Saan met ketdi. Ngem no bulodem met amin nga usarem, kababain. Awan siguro bain ni Mami a. No ibaonnak a mapan bumulod, mababainak. Agungetto met no diak mapan. Gayyem, imbag man ta immayka met pimmasiar ditoy balay. Mabayagka kadi pay ditoy pagiliantayo, gayyem? Saan met unay. Adda pay ngamin ipagnak a papeles. Kasta kadi? Imbag man ta nakadanonka idiay Espanya. Nasuertiak ngarud. Idiay metten ti nagkitaanmi iti asawak. Maysa a negosiante. Negosiante? Ay, baknang ngarud no kasta. Ay, imbag man. Saan met ketdi a baknang unay. Ngem, at least, magatangko amin a kayatko. Ay na, makapaapalka met, gayyem. Kasano ti ipapanmo idiay Spain? Nagtrainingak laeng met a kas caregiver. Idiay kadi a dagus ti napanam? Iti pay sabali a pagilian. Idi adda kasapulan iti caregiver, nag-applyak idiay, ket napagasatanak. Nasukatan kadi ni Mamim ti nabuongna a bulodna, Barok? Wen, Nana. Naggapu idiay balay daydiay. Ken naggapu kano idiay Hong Kong. Imbag a no agpada ti naggapu idiay Hong Kong ken ti binulodna. Diak ammo a. Apay a damdamagenyo, Nana? Ay, damagek laeng a, Barok. Apay a kasdiay ni Mamim? Agbubulod? Ay, damagenyonto kenkuana, Nana. Diak ammo ti sungbat ti saludsodyo. Tapno saan a kanayon nga agbulod, gumatang koma ngamin iti gamitna. Ibagakto a dayta kenkuana. Ay, saanmo nga idandanon, a. Amangan no agunget. Apay ngarud nga imbagayo kaniak, Nana? Ibagak a tapno ammona. Innakon! Naa, pimmanawen ti ubing. Ay, ibagananto ketdin. Nangngegko ti saritaanyo itay iti inaanakko. Ah? Ay, kua? Kayatko laeng met nga... Maawatak ti kayatmo a sawen. Ngem maymayat no ni Mari Florence ti nangibagaam. Isu met laeng a no idanonna. Amangan no sabali ti panangibaga ti ubing ket agririkayo. Apay koma nga agriri, ket pudno met nga agbubulod diay tao. Di ket mabain a iti kasdiay nga aramidna. Ala, labasanka pay ngarud ditoy arubayanyo. Mami, gumatangka kano iti alikamenmo tapno dika agbulbulod. Asino ti nangibaga kenka iti kasta ta tirittirek ti dilana? Nalipatak ti naganna. Ngem maymayat a tapno dika agbulbulod. Imposible a dimo ammo no asino ti nangibaga kenka. Ala, ibagam no dimo kayat a kaungetka. Kua? Dimo tirtiritiren a ti dilana. Ibagam, kunak ngarud. No dimo pay la ibagam, makaramanka kaniakon. Ni kua ngay? Ni, diay ngay aw-awaganda iti tsismosa? Ni tsismosa a Bitinia? Bitinia? Ay, wen. Ngem, dimo ap-apaen a, ta pudno ti imbagana, Mami. Naa, isakitmo daydiay a babai? Ay, agurayka man. Ha? Ay, papanam, Mami! Nay, apay a kasta ti diarmo? Kasla adda kaapam? Mapanko man rauten daydiay tsismosa a Bitinia. Nay, ay, dika man, Florence. Kayatmo kadi nga ikkandaka manen iti sabali a berngas? Ni, ania koma a berngas, Nanang? Ay, kayatmo kadi nga awagandaka iti ap-apera wenno kibor? Ay, masapul nga ipapasko ti ungetko iti daydiay a tsismosa. Ditakay. Ay, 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 saan, anakko! Agsublika ditoy! Na, dinakon intaltalek ni Florence. Ania ti imbagam iti anakko? Isakitka. Diak kayat nga awagandaka iti agbubulod. Awan bibiangmo no agbubulodak. Apay, adda binulodko kenka? Ah? Ay, kua, awan. Met la gayam. Apay ngarud a makibibiangka ngay? Apay a marurodka ngay? Ibagbagak laeng met ti pudno. Ania koma ti pudno? Saankan nga agindidiammo. Ta ammomon no ania ti ibirbirngasda kenka. No aniaman ti ibirbirngasda kaniak, awan bibiangmon. Ay, nasaanko a bibiangan. Imbagak laeng ti rumbeng nga aramidem. Inton kuan, tiniritirkon dayta dilam! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naangay ti kasangay ni Isidro, ket idi nalpas ti pasken, Nabuong ti nangina a pitcher a binulod ni Florence. Kapilitan ngarud a nagbirokda iti isukatda. Masayangan unay ni Florence, ta nangina ti pananggatangda iti nasao a pitcher. Iti maysa nga aldaw, rin-out ni Florence ni Bitinia gapu iti kinatsismosana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No aniaman ti ibirngasda kaniak, awan bibiangmo. Saanko a bibiangan, imbagak laeng ti rumbeng nga aramidem. Ay, tiritirek dayta dilam makita. Padasem! Apay ti kunam? Dika tutupan, sika nga agbubulod. Na, agurayka man. Pungotenka man laengen. Ah! Annay ko! Adtoy met ti kugtar! Ah! Annay ko ti sikatko! Ibatam ti buokko no dimo kayat nga iwallagaska! Padasanak nga iwallagas! Padasen gayam, ha? Itumbaka man laengen. Annay ko, natumbatan! Dinak sakayan! Umayka kadi pay rumaot, ha? Sika nga agbubulod ken natangsit! Ha? Apay a kasta ti itsuram, Mami? Nakarugrugit ken, ala, kuso-kuso ti buokmo a kasla garami. Ayup daydiay a Bitinia. Ay? Impungotko, ngem intumbanak sanak sinakayan. Kunak ngamin a saanyo a mapan tiritiren ti dilana a kunayo. Ita, dakayo ti inluges-lugesna. Nagdakkelan ti bagina. Saan la gayam a salawasaw daydiay a babai. Nalaing pay iti wrestling. Ay. Saanka ngamin a mapan rumaraot. Arubayanda pay a mismo. Addanto aldawna kaniak daydiay a salawasaw. Ania manen ti aramidem, Mami? Amangan no sika manen ti parigatenna. Nautbalansak laeng. Isu a nasakayannak. Ala. Ngem inton maminsan, diakton ipalubos. Apay, ania diay agdinamag nga inaramidmo? Inka kano rinaut a pinungot ni Bitinia, ngem sika met ti tinulid ken sinakayanna. Nautbalansak laeng, nanang. Ngem saan a mabalin. Kukuanak itay, ngem kukuakto met inton sumaruno. Ay, dika agar-aramid, Florence. Saanka a rumaut iti masakupan ti maysa a tao. No idarumnaka iti trespassing, ania ngay ti maaramidam? Di urayek a maisar-ong ditoy arubayak. Makita daydiay a babai. Saanka nga agaramid iti saan nga umno. Awan ti makitak a dakes nga imbagana. No surotem ti imbagana, pagsayaatam met laeng. Ta isu pay ti ayunanyo? Saan ket a siak nga anakyo? Saanak a konsentidora nga ina. Makitak ket sika ti saan a rumbeng ti inaramidna. Ay, dayta ket mapan rumaut iti inaladang ti maysa a tao. Masuronak ngamin iti kinasalawasawna. Ngem anakko, pudno ti imbagana. Agumatangka iti bukodmo nga alikamen tapno dika bumulbulod. Ania koma ti bibiangna ngay? Ti tao a dina kayat ti mabiangan, isu ti ad-adda a kammali ti aramidna. Imbag ta nakitaka ditoy dalan, pare. Ne, addansa ket napateg nga ibagam a, mare. Apay a rinaut kano ni kumare ni Bitinia, pare? Ania? Ne, kaano? Nasao ngamin ni Bitinia, pare. Diak ngamin mapagsusurot ti istoria ni Bitinia. Sige, ta damagekto ken ni baketko no ania ti napasamak. Kunak a no ammom isu a nagdamagak kenka, pare. Amangan no idi nakapanawakon idiay balay. Nalabit ngarud, pare. Madama ngamin ti istoria ni Bitinia dita sango ti tiangge isu a nangngegko. Sige, mare. Ta innak man damagen ken ni baketko. Sige, pare. Ay, apay nga agdardaraska a magmagna, barok? Nanang, nadamagyo kadin ti maipapan iti panagapa da Florence ken Bitinia? Ay, wen, barok. Ay, maymayat no ti asawam ti pagdamagam. Saanko met a nakita no kasanoda a nagapa. Ni kano met Florence ti napan idiay balay da Bitinia? Wen, ay, bagbagaam diay asawam. Binagbagaak, ngem ipettengna ti madi a rasonna. Sige ngarud, Nanang. Adda ngata ni Florence idiay balay? Amangan no adda manen napananna. Pinanawak itay. Bareng saan a pimmanaw. Baket, ania ti napasamak kadakayo ken ni Bitinia? Ha? Ammomon ti damag ket kagapgapem laeng idiay opisina? Ti napasamak ti kayatko a maammuan. Apay a nagapakayo? Mannakibiang met ngamin. Awan met ti binulodko kenkuana. Imbagana ketdin ken ni Noli a gumatangak kano iti alikamenko. Dakes kadi dayta nga imbagana? Ti inaramidmo nga iraraut, mangipakita ti kinaawan urbanidadmo. Daydiay a Bitinia ti pangibagaam nga awan urbanidadna. Ay na. Adda kadi nagadalam wenno awan? Saanka koma met nga aggaraw a kasla awan pulos nagadalanna. Nadamagmo kadin ti dakkel a pasken a mapasamak iti pagadalan iti siudad? Ti kadi kaunaan a mapasamak a gathering ti pagadalan ti kayatmo a sawen? Wen, amin a naggraduar iti daydiay a pagadalan iti batch 2000, maimbitaranda. Kasla alumni homecoming. Wen a. Ay, saan aya a batch 2000 ni baketmo? Kasano nga ammom? Nakitak diay ladawanna idiay balayyo. Isu pay ti muse iti pagadalan iti batchda. Nakitam gayam daydiay a ladawanna. Iduldulinna daydiay a ladawan, ta mangipalagip kano ti panagbalinna a muse. Aya? Ay, sigurado la ketdi a maysa ni baketmo nga awisenda. Punpunasanyo met dayta ladawanyo, Mami. Ay, nagpintaska dita, o. Wen a, anak. Siak idi ti kapintasan. Isu a siak ti napili a muse. Agingga ita, napintaska latta, Mami. Pudno kadi, anak. Sayang laeng, ta kaykayat met ni Dadim nga agyanak laeng ditoy balay para kadakayo nga annakko. Dagiti ngata kaadalam, Mami. Ayanda ngatan? Ay, adun kadakuada ti adda idiay ballasiw taaw. Nagbabaknangda siguron. Ngem siak, addaak laeng ditoy. Ngem saan a bali, a, ta addakami met a mangipatpateg kenka. Dakayo ti liwliwak, annakko. No saanak koma nagsakit idi, nakaturposak koma met. Ha? Arapaapko ngamin idi ti agbalin nga abogada. Ket, apay a dikay nakaturpos ngay? Natay ngamin daydi lolom idin, ken nagsakitak met. Isu a saanakon a nagtuloy. Saan kadi a batch 2000 ka iti pagadalan? Ay, saan. Batch 1999. Apay kadi? Kunak no maysakanto a maawis iti dakkel a pasken iti pagadalan. Ay, sayang, ta diak mabuya. Adda ngamin importante a papanak iti daydiay nga aldaw. Ay, masapul a makipagkitaak iti opisina ti migrants. Ay, kasta gayam. Amin kano a batch 2000 ket maawis a tumabuno iti nasao a pasken. Maysaka kadi met? Saan. Naud-udiak. Ngem dakayo a ken ni Mari Florence. Diak pay ket malagipen gapu iti kabayagnan. Maysa ngarud ni Florence no kasta. Diak pay ket ammo no maysa ni Florence. Damagekto man no agkitakami. Imbag ta nasabatka. Adda man damagek. Ania kadi a batch ka iti nagadalantayo a pagadalan? Batch 2000. Apay kadi? Ay, sigurado a maysaka kadagiti maawis a tumabuno iti dakkel a pasken iti pagadalan. Ha? Asino ti nang-organize? Adda kano baknang a nang-organize iti reunionyo. Kasla alumni. Maysa siguro kadagiti kaadalam. Ha? Ay, kasta kadi? Oh, apay a nalidayka? Saan kadi a rumbeng a maragsakanka? Agkikitakayo kadagiti sigud a kaadalam? Diak kayat ti sumango kadakuada. Ay, ta apay, Mare? Dimo kadi kayat a makita dagiti sigud a kaadalam? Makiinnistoriaka met kadakuada, a. Tapno maammoanda a saanak a nakaturpos, ken saanak a baknang a kas kadakuada. Ay, sus, saanmo koma nga ay-ayen dayta bagim. Makiatenderka ketdi. Saan kadi a kaadalam idi ni Bitinia? Diyo man ipalagip kaniak daydiay a Bitinia, nanang. Makadadael iti mood. Ay, nalipatanna met ket ti napasamak iti nagbaetanyo. Isu a lipatem metten. Ay, saanko a malipatan ti panangsakay ken panagtulid-tulidko, nanang. Ay, nakitak pay a nakisao kenka, ngem dimo met sinungbatan. Pinanawam lattan. Puor ti kararuak ti panagruprupa daydiay a babai. Ay, saan koma a kasta, anakko. Lipatemon ti napasamak, ket makiayoska kenkuana. Uray pay duakami laengen a mabati a tao ditoy lubong, diakto kayat a kasao. Ay, dayta ti kunada a pamulinawen a puso. Awan ti nasayaat nga itdenna ti kasta nga ugali, anakko. Oh, ania kadi met laeng ti desisionmo, Mare? Makiatenderka? Amangan no siakto laeng ti last class idiay, Mare. Ay na, saanmo koma a rumbeng nga ibain ti kasasaadmo iti biag, Mare. Mabainak, Mare. Diak kayat a maammoanda a maysaak laeng nga ordinario a tao. Saandaka met a katawaan no kas bilang. Ken ania ngay ti maganabko no umatendarak? Gastos. Awan met napintas a kawesko. Sayangem ketdin ti gundawaymo a makilangen kadagiti sigud a kaadalam. Kasanon ngay, no agkakangatoda aminen, siak ket saan. Sika met gayam ti masabatko, Bitinia. Adda kadi ibagam? No maawiska a makiatender iti reunionyo a batch 2000, mapanka kadi? Ay, wen a. Kakaisuna a maminsan laeng a mapasamak iti mano a tawen. Ita laeng a mapasamak. Kaadalam gayam ni Mare Florence? Ay, wen. Agkaadalankami. Ibagam man ketdi, ta tumabunokami met. Awan kadin ti sakit ti nakemmo kenkuana? Linipatkon ti amin. Gagangay iti biag ti sagpaminsan a saan a pagkikinnaawatan. Kasta koma met ni Mare Florence. Saan nga agimula iti sakit ti nakem. Ay, wen gayam, Mare. Dinamagko ni Bitinia no umatender iti alumni, ket wen kano. Umatender nga uray awan met naiturposna? Saan kadi a mabain? Kayatna kano a kalangen dagiti sigud a kaadalanyo. Di la ket agbainen. Imbagana pay ketdi a, nga ibagak kano kenka ta umatenderka met. Naa, ta karkaritennak sa daydiay a babai a. Ay, sus, saan met ngata a kasta, Mare. Kayatna siguro a kumpletokayo inton madanon dayta nga aldaw. Ania ngata? Umatendarak ngata wenno saan? Diak ngamin kayat ti paatiw iti daydiay a Bitinia ket. Saan koma met a ni Bitinia ti makagapuan no apay nga umatenderka, Mare. Kayatnak siguro a pasikatan ti awanan bain. Saan met a kasta ti panagkitak, Mare. Awan sakit ti nakemna kenka. Ne, apay a balikidka a balikid? Ania kadi ti pakariribukam? Karkaritennak ngamin daydiay a Bitinia. Kasano a karkariten a kunam? Ay, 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 dimo kunaen a makiapaka manen kenkuana. Saan nga apa ti pangkarkaritanna kaniak. No saan nga apa, ania ngarud ti pangkarkaritanna kenka? Imbagana ketdin ken ni Mare Angie a tumabunokami kano iti maangay a reunion idiay nagadalanmi idi. Ket, kasano koma nga ibagam a karkaritennaka? Sigurado a formal attire-to ti aramaten dagiti tumabuno. Oh, ania koma no formal attire? Adu ti maabangan a gown dita no awan ti gownmo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagapa da Florence ken Bitinia. Natumbada ngarud, ket sinakayan ni Bitinia ni Florence. Saan a nagustuan ti ina ken asawa ni Florence ti napasamak. Nagimula iti sakit ti nakem ni Florence iti napasamak. Idinto ta linipat ni Bitinia ti napasamak. Idi adda mapadpadaanan a gathering iti nagadalan da Florence ken Bitinia, awan ti plano ni Florence a tumabuno, ta ibainna ti kasasaadda iti biag. Idinto ta kayat met ni Bitinia ti tumabuno. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano koma nga ibagam a karkaritennaka? Sigurado a formal attire to ti aramaten dagiti tumabuno. Ania koma no formal attire? Adu ti maabangan a gown dita no awan ti gownmo. Kayatmo ti mangabang iti kawesko no kas pangarigan? Adda kenka no mangabangka wenno isaganaam ti gumatang. No gumatangak, nagngina, saankonto met a mausar. Sayang laeng. Ket kasano ngarud? Kayatmo met laeng ti umatindar no awisendaka? Ania kadi ti ibagbagada a mapasamak iti pagadalan a nagturposam, anakko? Kasla alumni homecoming, nanang. Umay kano amin nga agkakaadalan iti dayta nga aldaw. Ay, iti unos ti mano a tawen, ita laeng nga adda nakapanunot iti kasta. Wen ngarud, nanang, baknang sa kano ti nakapanunot. Ay, nagsayaaten ngay no kasta. Ay, kayatna nga iburay ti kinabaknangna. Wen ngarud a, manmano ti kasta a klase ti tao. Dakkel la ketdi ti magastosna, ta isu kano ti makaammo iti makan. Met la gayam. Apay ngarud nga agduaduaka a tumabuno? Awan met gayam ti bayadam. Diak ngarud kayat a maammoanda a saanak a baknang, nanang. Damagenda kadi pay dagita? Uy, siempre, adda latta agdamag a. Saan a maliklikan dayta. Imbag ta nagsabatta ditoy dalan, Florence. Ania koma ti pagimbaganna? Sakayannak kadi manen? Ay na, lipatem kadin ti panagapata. Saantan nga ubbing tapno agapata manen. Adda kadi ibagam? Adda siguro masapulmo, isu a nakisaoka kaniak. Awan masapulko. Kayatka laeng a pagdamagan. Ania koma ti damagem? Maipapan daytoy iti reunion iti nagturposanta idi high school ta. Saanak nga interesado. Saanmo kadi a kayat a lagipen dagiti kinaragsaktayo idi kadagiti barkada? Sigurado a di-adalda amin. Idinto ta agpadata a saan a nakaturpos iti kolehio. Ay na, saan a dayta ti panunotem. Ania ngay ngarud? Nalpasen ti amin, saanen a mabaliwan dagiti pasamak. Padasenta man met ti ag-formal attire. Nakitak a nagsaritakayo ken ni Bitinia idiay dalan. Imbag ta saanmo a pinanawan. Panawak koma ngarud, ngem nagbaliw ti panunotko, nanang. Ay, imbag a, ta nasilawan ta panunotmo, ket dika manen nakaaramid iti saan nga umno. Dakesak kadi la unay, ta ibagayo a nasilawan ti panunotko, nanang? Ay, saan met, anakko. Ay, maragsakanak laeng, ta nakisaoka met laengen ken ni Bitinia. Ania kadi ti imbagana kenka? Maipapan iti reunion a mapasamak iti pagadalan a nagturposanmi, nanang. Sabagay, agkaadalankayo met idi. Mabalinyo met ti agtulag no mapankayo a dua. No kas pangarigan mapankami, masapul nga artapak iti kinapintas ken kinagarbo iti kawes. Ay, anakko aya, sabali a talaga ti panagpampanunotmo. Adda latta naitalimeng a madi dita kaunggam. Saankayo kadin nga aggingginnura ken ni Nana Bitinia, Mami? Apay a nadamagmo dayta, anak? Nasabatko ngamin itay, ket kinablaawannak, inikkannak pay iti naluom a mangga. Saankamin nga agap-apa. Basta, dinak la ketdi pakibiangan manen. Ha? Apay man nakibiang? Wen. Uray saan a rumbeng a biangan, bianganna. Kasta aya? Ay, napanan ni Daddy ngay? Apay a sapsapulem ni Dadim? Adda ngarud nagtulaganmi. Adda impagatangko. Kurang man ngaruden ti itedna a sueldona no kasta. Talaga a matuloy kano ti pasken iti pagadalan a nagturposan ni baketmo, pare. Nay, nakaammuam? Partidok ti kaadalan ni baketmo a mangangay iti nasao a pasken. Ah, kasta kadi. Isu met la gayam a sika ti umuna a nakadamagak iti maipapan iti dayta a banag. Ammom kadi a baro pay ti kabagiak a mangangay iti pasken? Baro, kunam? Wen. Medio adda diperensia ngamin ti panagkitana. Ngem baknang itan idiay Amerika. Ah, isu met la gayam a kayatna ti aggasto para iti kanenda, ta baro pay. Wen a, ita ta nagawid. Siempre, kayatna a kitaen amin ken makalangen dagiti amin a nakaadalanna idi. Nadamagmo kadin ti damag a nadamagko? Ania dayta a damag? Saan kadi a nagarem idi kenka ni Doro nga adda diperensia ti matana? Oh, apay ni Doro? Nabiag kadi pay? Nabayag nga awan damag kenkuana, a. Ay na, nagarem met kaniak idi, ngem binastedko. Diak ngamin kursunada. Uray siak. Pinabainak pay a idi nagarem kaniak. Ania ngay ti imbagam a nangpabain kenkuana? Di imbagak ti kastoy. Dika la agbain, kitaem pay ta bagim sakbay nga agaremka kaniak, kunak a. Ay, uray siak, kasta met ti imbagak kenkuana. Apay kadi a nalagipmo daydiay a Doro? Saanak pay a sigurado. Ngem isu kano ti organizer iti mapasamak a reunion idiay pagadalan. Ania? Imposible! Dakkel met ti traveling bag mo. Sadino kadi ti papanam? Innak la agbakasyon iti kabagiak idiay Cebu. Imbag man ta makapasiarka idiay Cebu. Mabayagka kadi idiay? Depende. No la ket mayat ti tiempo ken magustuak ti pagpasiaran idiay, siempre, agbayagak. Ngem no saan, agawidak met laeng ditoy. Addakanto ngata no maangay ti dakkel a pasken ditoy? Ay, saanko nga ammo. Ngem no mairananto nga addaak, umayak agbuya, a. Adda koma met tao a mayat a mangisponsor iti batch mi. Nagmayat koma met. No agkakabatch tayo koma, ikarigatak. Ngem saan met. Ay, sus, nagsayangen. Bongga koma ket. Aggagayyemtayo idi, ngem saantayo met ngamin nga agkakaadalan. Agkukuyogtayo laeng a magmagna a mapan idiay pagadalan. Ta awan pay idi ti adu a lugan. Sa awan itedda a pamasahetayo, kunam ketdi a. Apay a tumugaw ken tumakderka, Mami? Adda la malaglagipko, anakko. Ania ngay ti malaglagipmo? Para kadagiti nataengan ti pampanunotek. Panawannak bassit ditoy. Ania ngay dayta a pampanunotem? Ta masapul a panawanka pay. Mariribukanak, isu a dinak man kulkuliten. Innak man la agay-ayamen, Mami. Sige. Ay, baknang itan daydiay a Doro nga adda diperensia ti matana? Kasla imposible. Ngem, malagipna pay ngata ti imbagak idi kenkuana, idi nagarem kaniak? Am-ammom kadi ni Doro nga adda diperensia ti matana? Diay ngay kanayontayo idi a rabaken no magmagnatayo a mapan idiay pagadalan? Saanko unay a malagip ti itsurana. Ti malagipko, ti kinaadda diperensia ti matana. Kitaem man la nga agpayso ti biag ti tao, ania? Mairurumen idi. Ita, big time-en. Adu ti nangrabak kenkuana gapu iti itsurana. Ngem, ania ngay ita? Ay na, maysaak met a nangtagibassit idi kenkuana. Saanka kadi a mabain a sumangonto kenkuana? Mabainak a. Ngem kasano nga agkiddawak iti dispensar no saanak a sumango? Kasta a ti nasayaat a tao. Dumawat iti dispensar iti nagkamalianna. Ay na, idi naammoak nga isu ti organizer ken sponsor, nakariknaak iti bain. Uray asino ngata a nangtagibassit idi, no madamagna a big time itan ti tinagibassitna, mabain la ketdi. Sigurado dayta a. Ta uray siak, ket kasta ti marikna. Mabalin kadi a sika ti mangidanon iti daytoy a notice wenno invitation cards a daytoy? Itedmo ken ni baketmo. Ken tay agnagan iti Bitinia. Agkaarrubakayo, saan aya? Ay ket areglado a. Dumanon ti impaw-itmo. Inton umay a bulan sa dayta, pare, tapno makasagana dagiti maseknan. Sigurado, maragsakan dagiti agkakaadalan inton agkikitada. Ay ket mapantanto met a, ta addanto met dance for all a kunada. Bareng mabalinta ti makisala. Ngem, mabalin ngata nga agsala dagiti saan nga alumnos? Mabalin siguro no i-request tayo. Ay, pagsalaenda met ngata dagiti adda asawana. Ay, isalak manto ni baketko. Baket, awatem ti ipapaitedda kenka. Ania kadi daytoy? Kitaem a, no ania dayta. Ipanko met daytoy maysa para ken ni Bitinia. Apay a sika pay ti mangipan? Ibaonmo ni Noli. Saan a mabalin. Amangan no mapukawna, wenno matinnagna. Marugitanto la ketdi. Ket ania koma? Pagtaktakam pay dayta. Siak ngarud ti nangipiaranda, isu a masapul nga idanonko iti maseknan. Adda kenka no pagbannogam pay nga ipan. Ay, no ania ti impiarda kaniak, masapul nga idanonko. Umayak man, Bitinia! Mabiit laeng, umayen. Ni, sika met, Manong. Ania ti maipaayko kenka? Kua, itedko laeng daytoy impaw-itda para kenka. Ay, agyamanak, Manong. Ania kadi daytoy? Lukatam a tapno makitam. Sige a, innakon. Umnegka pay a. Saanen. Saan a bale. Naitedko metten dayta kenka. Sige ngarud, Manong, ket agyamanak manen. Nay, ania kadi dayta ukradem? Umatendarak ngata iti daytoy nga okasion. Ania aya dayta nga okasion? Diay nga ibagbagada a reunion iti pagadalanmi, Nanang. Nay, apay a siak ngay ti damagem? Sika ti mangeddeng no umatendarka wenno saan. Ay, ngem, ania aya ti pagduaduaam? Diak ngarud kayat a maammoanda a gagangay laeng ti panagbiagko. Saanak a baknang, ken ordinario laeng nga empleado ti asawak. Ay, saan a dayta ti lapped tapno saanka nga umatendar. Agpakitaka ketdi kadagiti kaadalam idi, ket ipakitam a nasalun-atka pay. Ni Florence ti masabatko. Florence, mapanka kadi met iti awis ti kaadalanta? Mapanka kadi met? Kayatko ti dumawat iti dispensar iti kaadalanta gapu iti panangtagibassitko kenkuana idi. Maaramidmo dayta no agkitakayo? Wen a, apay, sika, saanka kadi a makarikna iti pannakakonsensia? Ha? Malagipna pay ngata daydiay? Imposible a dina malagip. Ania ngata ti mapasamak inton agkikitatayo amin? Nangruna ni Doro nga adda diperensia ti panagkitana. Dayta ti padaananta. Ngem, bumulodka kadi iti paggownmo, wenno? Ne, apay a damagem no bumulodak wenno saan? Mangin-insultoka kadi? Ne, apay koma a mainsultoka? Gapu kadi ta agbubulodka? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agtultuloy nga agduadua ni Florence no tumabuno iti reunionda, ta dina kayat a maammoan dagiti kaadalanna nga isu ket saan a baknang. Idi nagkitada ken ni Bitinia iti dalan, naalumamay ti panagsao ni Bitinia, isu a saanda a nagapa manen. Iti dayta met laeng aldaw, naammoan da Florence ken Bitinia a ti sigud a kaadalanda a ti nagtagibassitda, ti sponsor ken organizer ti pasken. Idi naawatdan ti imbitasion, adda nagsaritaan dagiti dua. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dayta ti padaananta. Ngem, bumulodka kadi iti paggownmo, wenno? Apay a damagem no bumulodak wenno saan? Mangin-insultoka kadi? Apay koma a mainsultoka? Gapu kadi ta agbubulodka? Awan bibiangmo no bumulodak wenno saan. Saanko a bibiangan. Damagek laeng a, ta no adda pagbulodam, bumulodak met. Ta maminsan laeng met nga isuot. Diakon gumatang. Diak pay ammo no gumatangak wenno mangabangak. No adda a mabulod a gown. Nanang, kaduandak man ta intayo agbirok iti abangan a kapintasan a gown. Nay, asino ti agkasar a yabangam pay iti gown? Saan a wedding gown, Nanang. Aramatek inton alumni homecoming mi. Alumni laeng, aggownka pay. Formal ngarud kano. Isu a masapul a siak ti kapintasan. Ay, unayen, arjodka met la unay, anakko. Apay aya a masapul nga agpasikatka? Siak idi ti kapintasan. Masapul nga ita, awan makaartap iti kinapintasko. Siak pay laeng ti muse. Ay, kasla adda agparparikna kaniak a madi a mapasamak gapu iti dayta a kinaarjodmo. Nagpintas ket a bado ti prinsesa daytoyen a nakahanger, Mami. Napintas kadi met laeng, anak. Siak met la ngata ti kapintasan inton ibadok dayta. Ha? Sika ti mangibado? Di kaslakanto prinsesan no kasta? Siakto ti sangkakitada, ta mayat ti marisna, ken adu ti kasla bimmalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap, kunam man. Ay, nangina dayta a, Mami. Nangina a talaga ti abang dayta a kawes, anakko. Isu ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti shop. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabatta ditoy tiendaan. Inta man mangkita iti abanganta a kawes para iti reuniontayonto. Addan inabangak a kawesko. Sikan a ti mapan mangkita iti abangam? Alla, imbagam koma a idi napanka nagkita tapno nagkuyogta. Kaduak ngamin ni Nanang. Ala, inka metten, agkitakan iti abangam. Ay, sayang. Nagkuyogta koma, ta uray agpadata iti kawes nga abangan. Kasano koma nga agpada no saanko a kayat ti kayatmo? Sabagay, ngem aggiddantanto a nga agisubli no maymaysa a siap ti pangabanganta. Koma a, ngem nalpasak metten a nakaabang. Mano ngay ti panangabangmo iti kawesmo? Ha? Kua. Nalaka laeng. Diay saan a nangina ti innalak. Mammaminsan met laeng nga aramaten. Sige, ta innak man met ngarud mangabang iti simple. Diay saan a nangina. Hello, gayyem. Ayanmo kadi ita? Addaak ditoy Cebu, gayyem. Apay kadi? Kaanoka kadi nga umay ditoy lugartayo? Mabayag pay. Apay? Ay, sayang. Adda koma ngamin masapulko kenka. Napateg unay. Ania kadi ti masapulmo? Umayak gayam dita, ta adda nalipatak. Ngem agsubliak met la a dagus ditoy. Kaano ngarud ti iyuumaymo? Ta umayak man idiay balayyo. Uray inton Domingo. Umaykanto laengen. Sige gayyem. Umayak iti malem tapno sigurado nga addaka. Sige, bye! Barok, bagbagaam man diay asawam. Nasaona ngamin a mapan kano agbulod iti alahas ti gayyemna. An-anona ti alahas, nanang? Aramatenna man siguro a inton madanon ti pasken iti pagadalan. Ay, nangina la ngaruden ti inabanganna a kawes, ta pinagabangna ti urnongmi. Ay, imbagak a diay saan a nangina ti abanganna. Ngem impapilitna met gayam. Ay, sa ita, alahas manen ti kalikagumanna. Ay, unayen ti asawak aya. Ay, bagbagaam, ta dinak met denggen. Bareng sika ti denggenna. Wen, nanang, bay-anyo. Ta inton sumangpet, bagbagaak. Ay, no kawes ti pagsasaritaan, amangan no isu ti kagarbuan, ta diay kanginaan ti inabanganna. Ania kadi dayta awitmo? Lupot sa met. Diay man aramatek inton madanon ti reunionmi iti pagadalan. Mano kadi ti pananggatangmo? Saanko a ginatang. Inabangak laeng. Sayang ngamin no gumatangak pay laeng ket maminsan laeng met a mausar. Ni ngata met Mare Florence. Gumatang ngata met wenno mangabang? Adda kano inabanganna. Kunak ngarud a mayat koma no maymaysa a siap ti nagabanganmi tapno agkuyogkami nga agisubli. Nan, kitaek man ta inabangam a kawes. Mabiit laeng ta iruarko iti supot tapno makitam. Wow! Nagpintas! Bagaymo dayta ta napudawka. Napintas kadi met laeng. Amangan no siakto met ti kalaadan iti kawes inton madanon. Napintasen daytoy. Awanen makunak. Baket, ania diay nasao ni Nanang a bumulodka kano manen iti alahas? Adda met alahasmon a. Simple laeng, ken saan a nangina dagiti alahasko. Maan-ano koma? Apay, pinaartapan aya ti alahas dayta a pasken? Apay aya a kontraendak? Saan met a dakayo ti pangbulodak? Iti met gayyemko. Ngem kababain nga inka ket bumulbulod iti alahas. Awan makitak a dakesna. Dimo kadi kayat a siakto ti center of attraction inton madanon dayta nga aldaw? Saan a bale koma a no kukuam. Saan met ngarud. Kasano koma nga adda kukuak ket dinak met maigatangan? Kayatko ti agaramat iti nangina nga alahas inton madanon ti reunion. Period. Adu gayam da baketmo nga agkakaadalan, pare. Kuna ti kabagiak nga amangan no partienda a pagsasanguanyo ket baka. Dua kano gayam a seksion isu nga aduda. Rinabakko ti kabagiak nga inta agbuya, ket ti kunana ket kasla gista kano. Ay ket, imbag ngarud ta kabagiam ti sponsor. Isu a mabalinta latta ti mapan. Ay, ket wen a, pare. Nasingpet daydiay a kasinsinko, uray adda diperensia ti matana. Wen ngarud, agasem. Bimmaknang idiay Amerika. Ay, naggasat ngarud daydiay a kasinsinko. Ngem, Malas met no maipapan iti ayat. Wen a, ngem ita ta nagbalikbayan, ket adu a babbalasang ti mayat kenkuana. Nangruna ket baknang. Ay, oh, agpayso ta kunam, pare. Adu ita ti rupat kuarta. Sapay koma ta napudno ti matumponganna a balasang. Ni, dakayo met gayam, Nana. Papananyo? Ay, mapanak man dita balay da Florence, balasangko. Ay, kunak no saan a maki-alumni ni Florence, mapan met gayam. Ay, nagbaliw met ti panunotna. Ay, uray a, ta awan met ti bayadanyo. Ngem no agkontribusionkami para iti accommodation, amangan no saanakon nga umatendar, Nana. Isuna laeng, ta pinili ti sponsor a formal ti kawesyo. Wen ngarud, ti naudi a panagsuotko iti gown ket idi JS prom mi. Ita, agkawesak manen iti gown. Ay, maipalagip la ket ngarud daydi a pasamak iti biagko. Ay, amangan no adda saanmo a mabigbig kadagiti kaadalam, ta manon a tawen a dikay nagkikita. Wen ngarud, Nana, manipud nagsisinakami idi nagturposkami iti high school, adu kadakuada ti saankon a nakitkita. Hello, gayyem. Addaka kadin ditoy lugartayo? Wen, gayyem. Umaykan, ta agsubliak met laeng idiay Cebu inton bigat. Wen, umayak, ta napateg ngamin ti masapulko kenka. Sika laeng ti ammok nga addaan iti kasapulak. Ania aya dayta nga ibagbagam a kasapulam? Ibagakto no addaakon dita, gayyem. Mabiit laeng ta agrubbuatakon. O, sige ngarud. Urayenka. O, sige. Bye! Ne, papanam? Apay nga agdardaraska, malemen? Iti balay ti gayyemko. Adda mapanko alaen idiay balayda. Ipabigatmon a, malemen. Adda kano papananna inton bigat. Masapul a maalak ti kalkalikagumak kenkuana. Saan met siguro nga importante dayta nga ibagam. Apay koma a saan nga importante? Kayatko ngarud. Ay, kababain ngarud ti inka buloden. Ti agtakaw ti kababain. Isublik met laeng. Saanko met a tagikuaen. Ala, sika man laengen ti makaammo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan a natangken ta ulom? Agpadata laeng met a. Sige, innak ketdin. Ay, unayen. Napan latta. Ay, nakaro a talaga ti asawak. Umayak man, gayyem. Addaka kadi? Umayen, gayyem. Mabiit laeng. Umunegka. Ita laeng nga umayka manipud nasukatan ti balaymi. Saan kadi? Wen ngarud, umunegak man ta kitaek man ti balaymo. Wow! Unay ket a nagpintas ti balaymon. Milyonariaka talaga. Nagtinnulongkami iti asawak a nangipadakkel iti sigud a balaymi. Kaano ngata met a makabalayak iti kastoy? Agsimpanton dagiti dapanko, ngem saanak pay a nakabalay iti kastoy. Unay ket ta agsimpan, gayyem. Sige, mapanta pay idiay kusina, ta idiaymo nga ibaga ti masapulmo. Oh, gayyem, mabalinmo nga ibaga ti masapulmo a kunam kabayatan ti panagkapeta. Ammom met nga adda maangay a reunion iti pagadalan, saan kadi? Wen, ngem mairana nga awanak. Apay, awisennak kadi? Kasano nga awisenka no kunam met nga awanka? Kunkunak laeng met daydiay, a. Kua, kababain nga ibaga ngem sika laeng ti ammok a kamangan. Ibagam laeng no ania dayta. Itaka laeng met a mangibaga kaniak. Kua koma, gayyem. Bumulodak koma iti alahasmo, ta aramatek inton reunion. Ha? Alahas, kunam? Wen koma, gayyem. Isublik met laeng apaman a malpas ti pasken. Basta saanmo a baybayagen nga isubli, a? Awanak iti kaaldawan ti pasken. No awanka, kaanoka ngarud nga agsubli? Agawidak ditoy kalpasan ti makabulan. Isu nga isublim a dagus, ta adda manen papanak. Areglado gayyem. Ikarik nga isublik apaman a malpas ti pasken. Ay, unay met daytan nga ikaw ken kuintas. Ay, nagdadakkel ti perlas a batona. Isu ti pinilik, nanang. Nangina siguro daytoy. Ay, talaga a nangina, a. Imbag man, ta impiarna nga impabulod. Isu ngarud, nanang, siakto ti kapintasan iti bado ken alahas inton madanon ti pasken. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Managbulod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.